Чы, чы, чы. Ча, чэ, чы, чи. Ач, эч, ыч, ич. Апч, пчъагъэ, гупч, пчэгу, чэты, чэтэщ, мэзчэт, псычэт, псычэтщыр, чэтыу, чэтыу щыр, мэзчэтыу, чэу, чэмы, чан, чыӏу. Чэзыу, чэрэз, чэщы, чэщныкъу, чэщбзыу, пчыкӏэ, пчыкӏэр мэджэгу, чэны, бэрэчэт, пычыгъ, нычэп, тучан, тучантес, джэнч, джэнчщыпс. Чэтыу щырхэр. Чабэ чэтыу иӏ. Чабэ ичэтыу инэп, ау дэхэ дэд. Чэтыум чэтыу щырих иӏ. Ахэр зэдэджэгух. Чабэ чэтыу щырхэр егъашхэх. Чэтыу щырмэ щэр якӏас. Хэта чэтыу щырхэр зыгъашхэрэр? О чэтыу уиӏа? Чэтэщ. Унэ кӏыбым чэтэщ дэт. Чэщырэ чэтэщым чэтхэр исых. Чэтхэм зы атакъэ ахэт. Атакъэр чэум тетэу маӏо. Сшырэ сэрырэ чэзыу-чэзыоу псычэтхэми, къазхэми, чэтхэми ӏус ятэты. Псычэт. Непэ дунаир дахэ, тыгъэ къепсы. Псычэт щырхэр игъусэу псычэтыр псым щесы. Зы псычэт щырыр нэпкъым тет, адрэхэр псым хэсых. Чэмхэр. Тэ чэмищ тиӏ. Ахэр мэкъу ӏатэм ӏутых. Татэ чэмхэр егъашхэх, мэкъу ареты. Сэ чэмхэм псы ясэты. Чэрыми чан. Пчэнхэр егъашхэх ыкӏи псы ареты. Тичэмхэм щэ дэгъу къаты. Сэ щэ сикӏас. О щэ уикӏаса? Ептымэ – къыуеты, къыуитырэр бэрэчэт. Сыд ар? Ептымэ – къыуеты. Къыуитырэр бэрэчэт. Сыд ар? Пчыкӏэ. Нычэпэ чэщныкъом щынагъоу пчыкӏэр къэджэгугъ. Зэпымыоу чэщым ощхышхо къещхыгъ. Неущи ощх къещхыщт, еӏо Чэрымэ. Дэгъу, хэтэрыкӏхэм ощх ящыкӏагъ, еӏо нанэ. Чэрымэ джэгузэ, ӏэгуаокӏэ еуи, апчыр ыгъэчагъ. Хэта апчыр згъэчагъэр? Мэкуо нанэ. Сэрэп ар, нан, пчэныр ары, еӏо Чэрымэ. Хэта апчыр згъэчагъэр? Мэзчэтыр дахэ. Шакӏом мэз чэтыу къыубытыгъ. Чэрым джэгум пчэгур щиӏыгъыгъ. Чэрэз пычыгъакӏэ тучаным щащэ. Тучантесым хэтэрыкӏхэр ещэх. Чабэ иджанэ чыӏу дахэхэр итых. Пщычэу кӏэмгуе къуадж. Сэ джэнч щыпс сикӏас.